Uani aallakaatitassiami Maniitsumi taekwondortartut klubbiat peqatigiiffiat Tårn 10 sammissavarput. Maniitsup timersortarfiani Titus Petersen sungiusaasoralugu sungiusartut aamma malinnaavigisarlugit. Aammali peqatigiiffiup siulittaasuata Steffen Heilmannip peqatigiiffitsik ilisaritilaartarumaarpaa. Uanga aallarteqqaarpunga 2001-imi maajimi. Tassa taamanikkulli aalluterujoorpara. Maannakkut tassa ukiut 25 missaanni ingerlatereersimallugu taava qanoq qiteqquteqarlutit? Massakkut qernertumik qiteqquteqarpunga Antanni. Titus Petersen ukiut 30 missaanni taekwondortartuuvoq. Maannalu Maniitsumi sungiusaasunut ilaalluni. Ingerlaqqippugut isummat tungaanut kaajallattarluta. Imaalereerluta, imaalereerluta, tamakkereerlugit, kaajallariarluta, ingerlaqqilluta. Piaarpugut. Piaarpugut. Op. Kaajallattarluta, tamakkereerlugit. Angajoqqaat taekwondortartuutillit isiginnaariartut apersulaarpakka. 2023-mi ukiakkut aallartippoq. GM-ingajalersoq. Taamanili aallartikkami suli ingerlavoq. Tassa imaakkunarpoq aamma siulersuisuniikkunarputit aamma maani taekwondortartut peqatigiiffianni. Suu, allatsiuvunga siulersuisuni. Meeqqama nuannarimmagu, nuannarisaani tapersersorusukkakku. Taava aamma kaammattorneqarlunga aperineqarnikuugama siulersuisuni soqutiginninnersunga. Misilikkusullugu akuersinikuugama. Aamma nuannaraara. Timersuutini allanitulli angajoqqaat malinnaanissaat, tapersersuinissaat, akuunissaat, taekwondomi pingaarutilerujussuuvoq ingammik nunatsinni timersuutit ingerlanneqartarneri ilaat nammineq kajumissutsimik aallaavigalugu tamakkiisumik ingerlataagamik. Taamaasillutik angajoqqaat tassa pinngitsoorneqarsinnaanngillat akuunissaat, meeqqaminnut tapersersuinissaat, tassa taekwondomi ingerlalluassagaanni. Tasittaami nilaartaa qitertoriarlugu saamik siumut assut. Timerput napatiinnarlugu, ajunngilaq siumoorpallaanngikkaluarlugu. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10 utertilaarlugu tassaniiginnarluta. Siullerpaamik Maniitsumi taekwondo aallartissimavoq 70-ikkut naalernerani Danmarkimi ilinniartut taekwondomik aallussisarsimagamik, taava Maniitsumut uternermini ima Petrus Biilmanniugaluaq Maniitsumut uterami tassa sungiusallattaalersimavoq nammineq. Taava kisianni piffissap ingerlanerani sungiusaqateqartalersimalluni Grandmasterput Leong Wai Ming tikissimaleriarami Maniitsumut, Petrus Biilmann naapissimavaa. Taamaasilluni Maniitsoq Taekwondo Klubbi ITF ataani aallartisarlugu ima. Taavalu sineriammi taekwondomik sungiusartarneq imaattarlugu siammarterlugu. Taamaalereerluta allaaqqilaarutta piaarput. Massakkut saamik peqillugu, talerpik siaarlugu, putunngorput qummut tikkuartillugu, piaarput, hop. Taava klubbit naammattut piulersimariarmata sineriammi 1979-imi GTF, Greenland Taekwondo Federation, pilersinneqarnikuuvoq. Imaat. Taava peqatigiiffitta ateqaataa Tiunti, taannaagami taekwondomi sungiusartalersimagaanni tulli pisassaq siullerpaaq. Taava imatut Maniitsoq Taekwondo Klub Tiunti tassa sineriammi klubbit siullersaat ima taamatut pajaaq inissinneqarsinnaavoq. Tareq! Kingi! Taekwondo. Saatitsiliki tumbi! Nutaartut eqqarsaatigalugit ataatsikkoorniarsaraluta, anersaartorluarluta. Piareerpugut. Si. Tu. En, to. En, to. Bro. To. Aatsaat takkukkaluartusi taamatut, qanoq. Aatsaat takkuppusi ila. Aatsaavissuaq. Taajunngilaq takkuttuaannartariarussi sungiusartarumaarpagut taakkua pisassannguasi. Massakkut meeraanerusaramik taavalu aamma marlunnik nutaartaqarlutik massakkut. Aap. Meeqqat soqutiginnittut takutillattaartaramik taamaalilluni aamma ilitsersuussiniarneq aallaqqaataanertuaannartarparput soorunami. Aap. Tassa panipput nukarliliarput aallartikkusummat peqatigalugu maanngarpugut tapersersorusullugu. Aap. Qanga aallartikkami? Tassa ullumikkut aatsaat aallartippoq. Aap. Tassa timersornermi aamma ilissi ilaqutariit ingerlataqartuartuugunarpusi. Tassami arsarnermi ilaatigut aamma kajumissutsimi suliartarlusi. Taekwondo immaqa aamma aallartilerparsi. Tassa nuunuutitta soqutigisaat allarluinnaq aamma. Aap. Tassa allatuleriarnartumik tapersersortariaqalerparput. Aap. Taekwondo Klub siunertaa sineriammi amerlasuut peqatigalugit tassaanerpaavoq taekwondo siammarternissaa, taekwondomi aallarniisup General Choi Hong Hingip takorluugaa taavalu inuiassuarnut kingornut tarititaa ingerlateqqissallugu. General Choi Hong Hi tassaavoq taekwondomi aallarniisoq. Koreamioq, Koreami sakkutuunut naalagaasarsimavoq. General Choi Hong Hi tassaavoq taekwondop ataataava, taamatut taaneqartarpoq. Taassuma taekwondo pilersippaa. Tassa ukiorpassuit taekwondortartuuvutit immaqa ukiut 20, 30 missaaniilersimassasut soorlu. 30. Ukiut 30 sinnerpakka. Assa. Taekwondo aallarlugu. 1989-imi maanga pigama. Aa. Imatut ilisarisimasaqarnanga maanga pigama. Taamaammat una arlaat timersuutit alakkalaartarlugit. Aa. Taamaalillunga alakkalaartakkakku taekwondomi sungiusartut ilannguffigiartuaarnikuuakka. Aa. Tassa meerarpaalupput inersimasut inuusuttullu immaqa aamma qaasinalaartarput. Tassa massakkut ukiut ukua marluk kingulliit marlunnik pingasut meeraanerusaramik. Aa. Taavalu ilaat inuusuttuaranngortitilerlutik, ilaallumi inuusuttuaranngorlutik. Aa. Taava Jackie, ila. Inisseriarluta piareerlugu. Aamma ualleriarluni inisseqqilluni. Okay? Piareerpugut. Tumpe, saatu, taava Jackie, se, tu. Eqqaallattaaleramiuk nuunuutitta qanittumi aatsaat peqataasalerusulluni tassa piviusunngorpoq, tassa takkuppoq aamma tapersersugaassavarput. Aa. Timersuut allarluinnaq. ilaqutariit ilutsinnut aatsaat siullermeertumik taanna misigilerparput. Nuunuutersi tassa taekwondomut kalippaatit. Tassa. Perusisariaqassaagut. Junbi. Saju maki. Sei. Tu. Saju maki. Bro. So. Saju Judokiiqassanik maani kinneqarniartoq. Syv. Illuanullu arfineq-marluk ila. Saju maki qassinik maani kinneqarniarpa? Siullermik illuanut arfineq-pingasut, illuanullu arfineq-marluk. Suu. Saatortaqarpat kaajallakkiartuaartarluta. Saatortaqanngippat siumuinnaq pingasut utimullu. Piaarpugut. Saju op tagi. Sei. Tu. Sungiusartarfeqarniarneq assut ilungersunartumik inissisimanikuuvoq ukiorpaaluit. Siornatigut atuarfiup eqaarsaartarfiani sungiusartuaannarnikuugatta. Taava atuarfik matuneqarmat sungiusarfissanik ujartuerujussuarnikuuvugut ima halli inersuani inissaaruttarnikuugatta. Taamaasilluta allanik ujartuisariaqartarluta ima soorlu hallikantine, hallimi bordtenissertarfik. Tamakku inikitsuararsuarnik, qanoq, tamakkiisumik sungiusarnissamut periarfissaluttunik. Kisianni massakkut qujanartumik halli inersuaniittalernikuuvugut taamaasilluta sungiusarneq tamakkiinerusumik ingerlanneqarsinnaalernikuulluni. Tassa una timersoq immikkuullarilaarpoq, ilaatigut pissuserissaarnissamut assigiinngitsutigut, qanoq ataqqinninnissamut imaqartorujussuusarunarluni. Qanoq maluginiarnikuuit taamatut meeqqassi taekwondortalernerata kingorna arlaatigut sunniuteqarpa? Soorunalimi meeraagami meeqqatut pissuseqarpoq. Kisianni avatangiisiminut aammalumi atuarfimmi tusartakkat aallaavigalugit pissuserissaarnerupput ataqqinninnerullutillu inoqatiminnut aammalu atuaqatiminnut. Taamatut. Innuttaasunut taamatut. Taekwondo tassa timersuutaannaannginnami inooriaasiuvoq aamma, General Choi Hong Hi takorluugarigamiuk inuk imminut pilersorsinnaassasoq taavalu imminut illersorsinnaassasoq. Taamaasilluni taekwondomik aallussinermini imminut ilisariartugaarnissani taamaasilluni imminut nalunngillualeruni eqqarsartaatsikkut nukittunerulerluni taavalu qamuunartamigut ilumigut soorlu eqqississasoq, toqqissilluni, soorlu peroriartornitsinni misigissutsit assigiinngitsorpassuit aqqusaartarpagut unammillernartut, qaangeruminaatsut. Taava timip atorneratigut, sungiusarneratigut, eqqarsartaatsip sungiusarneratigut, inuk imminut pilersorsinnaanngorluni, imminut illersorsinnaanngorluni inerissasoq. Talap! Talerpillu Qummulaarlugu. Ilaaginnartassuassinga. Taakkuupput kanngugisumik malittarisassat taekwondomi. Inussiarnersuuneq. Unneqqarissuseq. Pinertussuseq. Imminut aqussinnaaneq. Anersaakkut nakkaanniuissuseq. Suu, tassa taakkunnguit misilitsinnermi aamma atortarput tamatigut. Ukualu aamma appai unnersuutit taallattaartarpagut maaniikkaangatta. Taakkua misilitsinnissatsinnut aamma pingaarutilerujussuupput eqqaamaniassallugit aammalu sungiusarnerup iluani taakkua soorunami taallattaartuartarpagut aammalu imatut ineritikkiartuaarniartussaallugit. Julia, tassa maanna taekwondortunik isiginnaarputit, ilaquttani isiginnaariarunarputit. Suu, soraluaga tapersersorlugu ilaasalerniarmat maanngarpugut. Aa. Suu. Tassa aatsaat immaqa aallartillaavoq? Aa, aappassaa ilaavoq. Aa. Suu, soqutigigammiuk. Aa. Suu, taamaalilluta ilaqutariiulluta tapersersorlugu maanngartalerpugut. Aa. Suu. Rasmine, tassa isiginnaariarputit uani taekwondortunik. Inaana isiginnaariaat? Ernera, 22-mi maanga tikinnaveeqqasunga sapiiserluni aallartinnikuugami. 22-mi aallartikkami massakkut tungujortumik qiteqquteqalernikuuvoq. Isumaqarpunga ima massakkut social media atorneqarnerulerneratigut saqqumineruleriartornikuusoq aamma ukiut kingulliit tassa malunnarpoq, Facebookimi malinnaavigaanni Greenland Taekwondo Federation ukiut tamaasa unammiartortitsisarput nunanut allanut. Taavalu ukiuni kingullerni timersullammanik toqqaanerni aamma taekwondomi aallussisut nersornaasigaasarlutik. Taamaasilluni saqquminerulernikuuvoq, kisianni tassa aallarteqqaarmalli Kalaallit Nunaanni taekwondo 80-ikkunnili nunanut allanut unammiartortarnerit piusarnikuupput, kalaallit kuultinnattarnikuupput, ujaminnattarnikuupput, nunarsuaq tamakkerlugu unammisarnerni. Tassa ukiut kingullerni malunnarpoq saqquminerulernikuuvoq aamma saqqumineruleriartuarnissaa kissaatiginartorujussuuvoq. Aallaqqaammut qasunarivaa kisianni massakkut pinngitsoorsinnaanngilaa qanorluunniit arlaannik annipaluuteqaruni sungiusariarfissaatillugu tassa sungiusarusuttuaannarpoq. Taekwondomi misilittagartusiartorneq malillugu qiteqqutigisaq qaffakkiartortarpoq qalipaatimigut. Tamannalu sumut timersuut mikillissimanermik aamma takussutissiisarluni. Qiteqqutai malillugit tullissaat pitittaqattaarpakka. Aap. Taavalu aamma qaffatsikkiartorlugit ilaa. Aappi, qalipaatai apeqqutaatillugit. Ukua qalipaatit apeqqutaasa aamma pisassaat aamma suunersut. Aap. Taava tukkaanertaarput aammalu stepsitaqarlutik. Aap. Sampo Masuki. Aap. Imaluunniit Ippo Masuki, Ippo Masukillu. Tre stepsit, to stepsit, en stepsillu. Taakku. Aap. Anna, meeqqanut tamaani aamma isiginnaariarunarputit taekwondortutut. Ja. Qangali? Nukarleq siulliunikuuvoq 2021-mi. Taava najani isiginnaariartareerlugu. Sisamassaanik sungiusariartoq ania peqataasalernikuuvoq. Taava. Taamanili taekwondo ingerlatilernikuuaat marluullutik. Tassa taamatut isiginnaariallattaarneq immaqa taava sungiusimavoq. Suu, kisianni piffissap ilaani soorunami takkunneq ajorpunga, amerlanerpaartaatigut kisianni peqatigisarpakka. Miilu, tassa taekwondortartuuvutit. Aap. Qangali aallartikkit? Qassimi immaqa. 21. Qanoq ippa taekwondortartuulluni? Aju. Sunartaa? Kammartaarneq unammiarnerit. Unammiartortariaqarputit taava? Aap. Uanga paarlaattarikkisuli. Randi, paarlaarlakit. Tassa aatsaarluinnaq sungiusaqataavutit, pinnguaqataavutit immaqa taama oqaatigalugu. Meeqqassinnut tassa isiginnaariartarunarputit. Suu. Kiisami una isiginnaariaqqittunga sivisuumik malinnaanngereerlunga. Aap. Qanoq taamatut meeqqassinnut tunniuteqartarpoq angajoqqaat isiginnaariartoq? Qiimmaallaatigerpasittarpaat taavalu qanoq tunniusimarpasinnerit malunnarnerusarput. Aap. Qangali tassa malinnaaffigilaalersimassavat. Aamma iliuutsinni assigiinngitsunik illit nammineq ilikkaleriartorunarputit aat. Suu. Aap. Qanormi ilanngutissamaarpit? Tassa Tuborgeqaraluarpugut. Aap. Uanga qarlittaa iluarsiassaagamik. Suli iluarsitinnikuunngilakka. Aap. Ilimagaara kalaallit imaat sananeqaatitsigut, ila Koreamiunut timigut assingusinnaapput, imaluunniit uku kangiamiunut, taavalu siulitta sammisartagaat, qaannamik unamminerit, paanerit, allunaariaqattaarnerit, tamakku sananeqaatitsinni isumaqarpunga Assinguusut. Assinguusut, sananeqaatitsinni kalaallit pigereeramikkit taamaasillutik, tassa piginnaasaqarfigalugu timersuutigivaat. Piatalli pisassakka pingasuupput aamma, kisianni siulleq massakkut pisarpara, taava massakkut kisimiinnerusarama, tassami taamatut qiterutitini. Aap. Peqquteqartumik aammami atorfissaq meeqqatillu peqqutigalugu ilaatigut periarfissaaleqisara massakkut sungiusaasinnaasartut. Aap. Philip, Kingi, Tekun. Yin ke chu. Si. Tu. Yunde.